er að hjóla frá Vínaborg upp Dóná að bæ sem heitir Linz, það ég held. Snúa við út af grjótrunni, hjólastígurinn var lokaður þannig ég hjóla út af götu og svo kom annar lokunarpóstur og þar var götunni lokað líka. Þannig ég þurfti að snúa við, hjóla 7 km uppi þeir og aftur niður þeir. Það allir leið, þetta